Jumpa kembali bersama saya di channel Biosel Tubuh Peduli. Salam sehat buat kita semua. Semoga kita semua diberikan kesehatan dan juga dimurahkan rezekinya. Baik sahabat semua, jadi untuk video kali ini saya akan membuat pemijatan yaitu mengatasi batuk ya. Jadi sebelum kita mulai pemijatannya atau memijat pada titik-titiknya, kita melumasi atau membuat telapak kaki lebih rileks dengan cara itu mengurut seperti ini ya, biar lebih rileks. Sebelum kita mulai, yang baru bergabung pada channel saya, langsung saja di subscribe ya. Jadi terima kasih atas kunjungannya, dan kita langsung saja yaitu memulai pada titiknya. Kita mulai pada titik yaitu kelenjar kepala pusat otak kecil ya, di sini kelenjar pituitari kepala pusat otak kecil. Jadi tujuannya yaitu kita memijat di bagian otak kecil ini ya, supaya yang kita pijat itu lebih tenang atau lebih rileks. Oke, kemudian lanjut pada titik yang kedua, yaitu titik ini. Kelenjar tiroid atau kelenjar paratiroid gondok. Kemudian titik yang ketiga itu di bagian ini, nanti agak tengah sini. Ini adalah titik inti ya, ini di bagian titik paru-paru ya. Oke, kemudian kita lanjut di bagian ini, arahnya ke sini ya. Sekat rongga dada ya. Kemudian yaitu pada titik sini ya, ini bagian ibu jari di bagian jari-jari yang ketiga ya, di sini. Ini untuk mengatasi yaitu nafas ya, ini pernapasan ya, atau saluran nafas. Nah, kemudian di bagian sini ya, atau di bagian saluran tenggorokan ya. Lanjut pada titik yang ketujuh ya.
yaitu solar plexus atau ulu hati ya di sini. Oke, setelah selesai pada telapak kaki kanan, kita lanjut pada telapak kaki sebelah kiri ya, sama, yaitu langkahnya sama dengan memijat telapak kaki sebelah kanan ya. Nih, kemudian di sini kelenjar teroid atau kelenjar parateroid gondok. Kemudian di sini adalah kelenjar paru-paru ya. Lanjut adalah sini ya, tuh yaitu sekat rongga dada. Kemudian di bagian napas kembali, saluran napas, kemudian di tenggorokan ya, atau titik tenggorokan. Oke, kemudian lanjut pada titik ke-7, yaitu solar plexus atau ulu hati ya. Nah, oke, jadi pemijatannya seperti ini ya. Setelah selesai, lalu kemudian kita urut di bagian sini, tambahkan dengan sini ya. Oke, terima kasih. Semoga video ini sedikit menambah wawasan dan juga dapat bermanfaat.